Дорова куҥал, Хокна митми нимэҥнэривушын. Тек нянук чэнджем ывысалойытан дьуулен. Мут ойылбут хоч мяҥчыватты. Нянантакая нодиввотты. Туристал, ученнаил, искусстволада кургавчирил. Хылнинрил книгалдулавур дуккатта. Эведи ойыл, кадаралдула бисил нот ньочалурачин биситэн. Эйду ойылбур асал нодач хаҥаннотта. Хоя ойылбу хаҥаннотта. Туэниду ыданиҥынсы быйылду нындыкав асалду дамар мукавтытив хаҥааннотто. Нянчообака да быйылдыла биваттан. Асиңедук урумкудмыр. Тарав эйду ораннандадукун хаҥааннотто. Тыргусуда орежур, жууниду татуттавур. Нанрылбу аймыкан булдути, жолбар окын, орижур, чөтлерижур хаҥааннотто. Быйылдула, асаалдула да нэлбиваттын. Хыркытында ингуледук нянтыргастук биваттын. Бодаллавур мырумте туччотта, осалдух хаҥанапчав. Аавун корбака болоропнанрадук хаҥааннотта, эйдудутун жалдур. Кукатын осолдук Тууниду тутулдивун, Дьууниду тыргыстук хайыру хаҥааннотты, Ноодакээ, ньамакээ, айкээ, Илитали геркаватми, Орандула бадусми, эрэ койылти ай. Эсни илида хуулаватты, эсни да иҥинньотты. Эвысыл ойылдулавур, яхакарбу хаҥааннотты. Тарак ингиргырбын. Ывышыл эйдуван оран нанрадукун, осалдукун, мяттукун, ойылгавур хаҥааннотты, нисавуоттыда. Нелур, авмур, корбакавур, унтулбур, кукаталбур, хайыралбур. Читэл Арын эгдьэтэдэ ингуттукун хумуда ооватты. Ывысыл эйдуван хаар, яволоодавыр ньообатихэл мыҥындук, чириттук, нодингавыр ооватты, ойугум, хякарбу, билгапарбу, эрипылбу, бояткавыр. Тарылдьы дьоданалдьы очодьур тытыччотты, айыл, апкарал бидевур, эйдулан баллоттан. Чуритыл, нисал, титал ачча биситен. Чулбаня, ньобати, хакарин ниса, иманрал чингилралдан. Иманра, нянин, долба, урычин. Нян яда вургаасал, тэтилэвур чоҕал бу хоруватты. Чох кингылнин исыкын эрэли кайнели бисив ҥэлукаттын. Нян эдэ вурмер. Меми тари чиигли долдажыр, авгидали геркаревус. Теми ывысал хаҥаанчатын өйдүүчукаттын. Идук бисивэн, идук хопкалкаман, ади хуталкамэн, нянхонтавда. Эведи ой, нодда, айда. Эмнилре, илкатналилре.